3 plus 2. Oh, si Klong-Klong. Ano? Ano sagot? 4. Mali. 5. 5. Mali din. 5. Mali. Mali una yung sagot. Tama yung 5. Ano na? Tama. Ate, dapat 1 plus 1. Tapos, Ba, tinuruan mo pa ako ah. tapos, bang. Tapos, pagkatapos ng 1 plus 1, 2 na. O, tinan mo, 1 plus 1, 2. 2 plus 2, 4. Oh, ano sunod? 2. 4 plus 4. 9. Ay, mali na. Mali rin. 4 plus Oh, bilangin mo. 4 plus 4. 1. 1. 8. Oh, di ba? Mali. Mali yung 9. Iko. Oh, ano na lang. ABC na lang. ABC. Oh. A, B, C, D, E, F, G, Sabay H, kayo, I, J, sabay. K, Sabay L, kayong kanta. Ready? M, Ready? Done. Y, and Z. Oh, ABC ah. Ready? Sing. A, B, C, D, E, F, G. Ano? A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, M, N, O, P. Q, R, S, T, U, V. W, X, Y, and Z. Ano? My and Z? Y. Y and Z. Sabi ko nga, Y. Okay. Ito mali. A, B, C, D, E, F, G, K, L, X, Y. Dapat turuan mo siya doon. L, O, O, L. Ay, tuturo mo. Dapat Ano pa? Ano pa? Ano pa alam nyo? tao lang. Ah, yung tao-tao lang. Ah, sige. Ayoko yun eh. Hirap eh. Ayoko yun eh. Ayoko, mahirap. Wag na, bawal na. Ayun. Kasi bawal na. Sa amin, bawal na. Pag naglaro ng iba, Go! Yan, ganyan lang ah. Ganyan lang kayo para yung tahimik lang. Walang maingay. Ay, nilunok na! Ay, nilunok na. Panalo si Don Don. O, ganyan ka lang. Bawal maingay. Oh. Bawal lunokin. Mabawal. Ay, nilanok na ni Klong-Klong eh. Ayan, sayaw muna kayo, sayaw. Ha? Yan, bawal kayo magsalita. Bawal yung lunokin ha. Pag nilunok, nako. Oh, wala. Talo ka pala kay Klong-Klong eh. Oh. Ay, meron ka pa ba? Maupo lang, maupo lang, maupo lang. Patagalan lang sa pag-ano. Wala nang laman niyang sayo eh. Nilanok mo na, no? Aka nga, ah. Ay, ew. Ah, panalo si Klong-Klong.
Wala, minom ka na eh, daya. Oh. Talo ka pala eh. Hoy. Walang away, oy, oy. Don!